Tarika. Kaja khabole invite korise. Sabi, mare. Hello guys, welcome back to another video. Aji bishi khushi la din ase de. First etu la kahani ko ki ase jane? Kaja ase. Chunga de na khai. Konyak manu la niyam ase etu. Chunga para khabo, kheti te, nohole jungle te. To aji special video ekta ase, ki ase koile tu, sabi, ami la piche te, sabi, ami kheti punji kena ase, ami khan laga bosti manu khan laga kheti te, bishi bhal, ek saal mehnat kura na, Isor laga blessing, sabi, dhan tu iman sundor ase. Etu sabi yate. Etu dikhise? Etu dikhise, etu sabi. Etu kala kala ase, etu gom chawal ase koi, malik khan koa tu. Moi tu najane. Etu gom chawal ase. Etu dui tin kisim ase tai bi. To, etu tu gahori mangso logot khabole ase, pakka, eneka hoile bi. To, etu sabi, etu marcha ase. Sabi, ekdom bhal na, ene, sabi na, etu kheti ghor bahar te ene bilai le bi ene khabole tu. Kobole he nai, aru etu phale sabi, ahibi. Pura kheti dikhai dibole ase de. Kheti na. Ekdom bhal ekta baje toh, handmade. Etu sabi. Pankha ase etu, gorom time te. Ena maribola. Sabi na. Etu sa, sa. Etu dhan sabi. Iman bhal ase. Oh, hoile bi yate ek kisim ase de, aro etu tu hoile tu usu koi. Usu la dhan, usu sa koi. Etu ekta ase. Tai ekla ase. Iman ke mix pai na. Oh, sabi. Iman sundor ase. Dhan khan tu iman bhal. Hoile bi moi la kheti ekta bi nai. Iman dangor bosti manu la kheti maji te. Kile moi kheti kuribo napare tu na. Sabi. Iman bhal dhan tu. Etu saal tu bosti manu thik pra aha saal hoi. Aha saal tu chawal nikinibo. Kintu moikhan side laga town etu ekta jaga ase. Tate jai kena moikhan dhan, chawal kini thake. Dukan khan ke phone kuri kobole ase, aha saal nimite chawal na ani thakibi koi. Hoise, etu khai na mostu mostu sundor sundor thakibo. Etu dikhai dibi. Kunba kunba la kheti ke tu wow. Enaka bhal na. Moi hisab te etu kinaka laga para bhal hoise aru kinaka para bia hoise ami kobo napare na. Ek saal mehnat kura bosti khan laga ase de. Dhan tu sabi. Dhan tu alag alag dhan ase de. Moikhan side te tu dhan laga etu naam bi alag alag ase. Sa lo koina ekta ase. Tai tu olop dangor dangor guti thakibo aro. Sa kit ase. Sa tam ase aro usu ki ki enaka ase. Moi tu iman najane. Bok tam bi ase. Noi, jam. Jam mane gom chawal. Enaka ase. Etu tu Naga alu ase. Aru special bi ase. Oh, special dhan khata khata. Etu bura khan hobo tai bishi jane tu sabi na. Oh, thunga wala tu ama khan laga ase. Utu niche te. To aji to sabi, yate polythene te murgi ase de, jinda de. First time na, first time dhan kati bole ase to, etu karne mangso, bina mangso ami khan jatra nakore to na, etu karne etu loi anise, kiti ke etu thik kati kena khabo aji, pani lau logote tak kuribo. Pokor te lat marile bi na uthi kena. Pura. Biswas nai kole to. Ase. Etu. Etu khabo. Dikhe? Dikhise, dikhise. Etu khabo ro. Wow, kiman tasty. Thale, thale, thale. Kiman tasty. Thale, thale. Ayang moi gari fara nang bishi morom laga gana ase de etu bi. Hey, hi be. Oi. Apuni aji ki lobole aise kheti ke? Hi. Lo, lo. Dhan katibo na? Etu. Etu karne dukh pai tu ama khan tu. Kile ho? Etu nai bole tu moribo na. Hoi tu. Etu pura ami laga ase. Hoile kiman bhal. Ene koa. Hoile kiman bhal. Koa. Etu area moi laga. Bishi. Etu pani bottle na punchibo de aji. Enaka duita toh khabole ase. Longpant khan sob chinda hoise etu khan de. Gorom howa na chinda chinda kore toh. Gas, oxygen ahibole. Dhan toh enaka bhal ase de. Sabi na. Etu koi dhan bhal ase. Sakit aha ya? Sakit. Etu sabi, etu sabi, etu sabi. Etu ki ase jane? Etu sabi. Dhan bhal hobo na. Oi. Aji toh hoile dhan lara din ase de. Din bhor dhan katise. Pahar kheti. Etu koi toh. Moi laga kapra ke nasabi de. Kam kura tu na. Ki hoile bi pinde. Etu 3-4 mahina laga mehnat. Bishi dukh kuri kena. Habi ekta, ekta, ekta hat para choi kena olai na, tani olai phelai kena, enaka olai dia dhan ase. Dhan tu, to moi kobole mon ja tu, bishi dukh kure, dhan olabo nimite. Poila kheti katibo, jungle tu. Etu piche te jui jolabo, tar piche te jui jola piche te etu sapha kuribo, etu piche dhan lagabo. Dhan lagai kena kiman kure, tin char bar ena kuri kena, ena ajikali dhan katise. Kati kena bi aro etu mihin kuri kena sapha kurina aro bukhibo. Ena hoina sukan kuri kena machine te dhalibo. Hoi kena etu chawal hoi. Hoi kena ami khan bhat tu enaka khabo pai. To moi kobole mon ja toh, bishi manu khan dangor dangor restaurant te bhat kha time te dali bhorta bhorta loi kena ami khan bhat tu sob khai khotom na kuri kena bishi waste kore na. To enaka tu morom para nakuribi, ami khan bhabna kuri sabi, ekta bhat ek piece nimite, ekta bhat chawal guti nimite kisan kheti kam kora manu kiman dukh pai. Din rat dhup te khara kuri kena, baris te khara kuri kena, enaka dukh pai kena, kisan khan toh enaka dukh pai kena chawal olai de. Etu toh ami khan ke jaga jaga te government para loi jai kena etu bikai kena, kini loi kena, ami khan etu khai. Toh, poisa thaka khan toh ase koi kena, enaka khabo aro enaka waste kuribo, aro restaurant te enaka loi loi kena bishi khilai. Toh enaka toh nokuribo lage. Kile koile etu tu hoile tu chawal guti guti khan ekta ekta piece tu hoile Isor laga blessing ase. Isor para dia ase. Ami khan kam kura manu khan tahan posna olai kena tahan kam kura para Isor para blessing dia etu tu ami khan kinibole pai aro kini kena etu khai. Etu nai koile ami khan dunia te jinda thakibo naparibo. To moi kobole mon ja, morom para dunia manu khan chawal tu loss nokuribi, napilabi, waste nokuribi. Bishi bhal para kuri kena kha la chis sob ke enaka thuribi de koi kena enaka ami khan sob ke etu request kura moi phale para etu janai dia ase de. To sabi bishi katibole ase etia bi. Dama khan katibo aji bi. Kali bi katibo, porson bi katibo. Din toh olop bhal nai aji, pani giribo nishina ase. Kina kuribo najane. Etu khan bi kiman sapha hoile bi khatam nahoi kena olai toh. Sabi toh. Baris ahibo nishina ase de. Olop iphale ena dikhai sabi toh. Pani giri ase. Phale bi sabi kala kuri kena. To, aji laga ami khan la video tu iman te khotom kuri dibo. Next din te aro log kuribo. Dhan kinaka katise aro dhan kata piche te kinaka dhan mihin kuri kena sapha kurise, kinaka bukise, etu sob enaka ami khan ke ani dibo. Aro moi laga subscriber khan aro sai thakibi. Aro na, sai na sabi na, like bi kuri dibi na. Morom para. Apni khan laga like ekta karne moi bishi intezar kuri thake. Like, comments khan bi kuri dibi. Morom para. Etu nai koile tu olop mon khushi napai na. To apni khan laga chutu ekbar ekta anguli para daba, etu para tu moi nimite bishi dangor madad ekta ase. Etu karne like kuribi, share bi kuribi, etu karne etu janai di ase. To bye bye, thank you. Bhal para sai thakibi, next video te log kuribo. Jai Hind, Bharat.